Nej saib na, lub tsheb liab liab ntawm no yog tsheb Điện Biên tuaj mus rau Vĩnh Phúc, ces los txog rau ntawm Mai Châu Hòa Bình ntawm no los sib nraus ntawm no, lub tsheb thauj khib nyiab los mus nrau lub taub hau no lwj tag lawm na. Nej pom tej khib nyiab ntws ntws ntawm no, ntawm no yog lub tsheb thauj khib nyiab quas hlau los mus nrau na, nrau tus tsav ces tuag kiag hauv tsheb hauv no lawm. Ob lub tsheb no sib nraus tag muaj tej yam txawv tshwm sim thiab, tsis paub xyov yog li cas li na. Nej saib na, ob tug mus ib teg liab liab ntawm no yog ob tug aub dub dub, ob dhia los mus sib tshuam dhia ploj zem zuag xwb. Kab liab liab hauv qab no yog tus aub dawb dhia ploj zem zuag thiab. Thaum ob lub tsheb sib nraus tag no muaj peb tus aub txawv txawv no dhia los mus ploj zem zuag xwb. Ntsia tseeb tseeb nej thiaj pom na. Saib zoo zoo nej thiaj pom. Ob tug aub dub dub ces npaj dhia los mus ntag na, qhov no ntag na. Saib zoo zoo na, tus aub dawb mas nws haj yam pom tsis tshua tseeb os. Nej yeej pom tau tus aub dawb dawb dhia ploj zem zuag no, tus aub dub dhia los mus txawm kev tom na. Ho tus niam ces los nyob ntawm no, xam xam ib pliag nws mam li dhia caum lawv qab xwb.